Shalom Aleichem, meine liebe Freund. Ich heiße Mottel Didner und das ist 15 Minuten Yiddish. Mehr weniger. Jede Woche bringen wir euch eine Mini-Lektie in Jiddisch Sprach und Kultur von dem nationalen Jiddisch-Theater Volksbühne. Welcome back to 15-Minute Yiddish. If you missed any of our past episodes, steige nicht. You can view them all online at nytf.org. Heint will mir schmussen wegen Poezye. First, some helpful vocabulary. We've already learned das Lied can mean either a poem or a song. But you'll also hear die Poeme, the poemes in the plural, especially for lengthy or epic poetry. Der Poet is a poet, feminized as die Poetke, the Poeten in the plural. But you will also hear der Dichter, which comes from German, feminized as die Dichterin, the Dichters in the plural. Der Rhythm is rhythm, die Rhythmen in the plural. The Mos refers to the meter of a poem. It literally translates to a measurement, the Mossen in the plural. A line of a poem is called die Schure, plural die Schures. And a stanza is die Strophe, the strophes in the plural. We have already learned der Gram, a rhyme, die Gramen in the plural, and this noun can be turned into a verb. Wait, I want to talk about this first. A dank. As with English, many nouns lend themselves to become verbs simply by using them as the stem for our conjugation. We've seen this before with der Hust, the noun meaning a cough, and the verb husten, meaning to cough. Let's see how this works with der Gram. Hit it. It's verb time. The verb gramen is a regular verb, but note it is one of those verbs where the E or the ayin gets dropped along with the N or the Nun. Let's take a look. Ich gram. Du gramst. Sie es gramt. Mir gramen. Ihr gramt. Sie gramen. Alle zusammen. Ich gram. Du gramst. Sie es gramt. Mir gramen. Ihr gramt. Sie gramen. Sehr, sehr gut. Gramen has a regular past tense. Haben gegramt. Note that gramen is one of those verbs that pairs with a reflexive sich. Lemoshel, Bloi gramt sich mit Groi. Gut. Latke gramt sich mit Gatke. Ausgezeichnet. Und lass mir sehen, etwas schwer. Geschlafen gramt sich mit... Keiner nicht? Gelaufen. Otazoi. We could easily spend a lifetime studying Yiddish poetry, so in 15 minutes we are just going to get a leck und a schmeck, a small taste of the delights that await you should you choose to investigate further. I will recommend that you begin with one of the anthologies of poetry that has been published in more recent years, which are more likely to include both the original poem as well as an English translation.
Even if you can easily understand all of the Yiddish vocabulary in a poem, it can still be difficult to understand the meaning, just as it is in any language, where metaphors need to be unraveled and references to specific places and times, as well as literary and biblical references, might need to be researched. Sophia, since poetry is one of those areas where women were better represented, sei so gut und lehen dein Poeme. Das ist ein Lied von Rochel Korn. Sie ist geboren geworden in Polen in 1898. Sie hat gewohnt in einem Rattenverband in die Jahren von der Zweiten Milchome. Und nach der Milchome ist sie gekommen zu Gnade. Ich verleihe in 3 Strophes von ihr Poeme von jener Lied. Von jener Lied ist ein Sod voran, und in Sod ein Haus mit a streuenem Dach. Es stehen 3 Sosnes und schweigen sich aus, 3 Schomrim auf ständiger Wach. Von jener Lied ist a Vogel voran, a Vogel bräungel mit a reutlicher Brust. Kommt dort zu fliehen jeden Winter aufs Nei und hängt wie Knops auf dem nackten Kust. Von jener Lied kenn mein Mame heraus und stehen auf der Schwell a Weile vertracht und mich rufen heim wie amol, wie amol. Genug sich gespielt schon, du sehst nicht, es ist Nacht. Sehr schön. I like that you found a poem which incorporates some of the vocabulary which we recently learned about flora and fauna. We're not going to go over every new word, but there are a couple of key words here which are good to know. Der Zeit means aside, die Seiten in the plural. Jener means other, and it's used, as in English, to mean other as an opposite. Jener Zeit, the other side. Jener can also be used to differentiate between items and even people. Teirinke, sei es so geht, und gib mir das Bier. Nein, jener Bier. Scott, sei es so gut und lehen dein Poeme. Das ist ein Teil von einem Lied von Morris Winchevsky, was ist gekommen in Amerika von der russischen Imperie. Und ist gewesen einer von die Menschen, was haben geschaffen dem Yiddish Vorwärts Zeitung in 1897. Und ist euch gewesen einer von die Sweatshop-Poeten, was haben geschrieben wegen dem schweren Leben von die Immigranten. Das Lied heißt Der Zukunft. Und es ist ein Cholem von a besser Welt, was wird kommen. Halleluja. Oi, die Welt wird werden schöner. Liebe größer, Sinne kleiner. Zwischen Freuen, zwischen Männer, zwischen Land und Land. Oi, die Welt wird werden freier. Freier, schöner, jünger, neuer. Und in ihr die Wahrheit teuer, teuer wie ein Freund. Oi, die Welt wird werden dreister, und es wird nicht sein kein Meister, nicht die Kreuen und nicht die Teister, nicht dem Selnes Schwert. Also mutig in die Reihen zu befreien und beneien unser alte Welt. Halavai, halavai. An excellent selection, Scott. Yasher koyach. You already know most of this vocabulary. The sweatshop poets really reflected the hardship of the times in which they lived, and many of their poems really capture the feeling and the rhythm of factory machinery. But here we have a poem painting a picture of a better world that lie ahead. Wayne, sei so gut und lehen dein Poeme. Mein Lied ist von Kadia Baladowski. Sie hat geschrieben Lieder nicht nur für Kinder,
aber sie ist befragt a berühmte Poetke von Kinderlieder. Sie ist gewähnt a Lehrerke von Yiddish und Hebräisch in Odessa, Kiew und Warschau. Efter ist das die Siebe, für was sie hat geschrieben, a so viel für Kinder. Das Lied heißt Effet dem Treue. Effet dem Treue, effet dem Breit. Es wird dort durchgehen a goldene Kate. Der Tate, die Mame, der Bruder, die Schwester, chossen Kalle inmitten auf a goldenem Schlitten. Effet dem Treue, effet dem Breit. Es wird dort durchgehen a goldene Kate. Der Seide, die Bobbe, der Vetter, die Bube, die Edeklech inmitten auf a goldenem Schlitten. Effet dem Treue, effet dem Breit. Es wird dort durchgehen a goldene Kate. Barnes und Äppel und hollige Teppel und a lecker a Geller auf a goldenem Teller. Sehr gut, Wayne. There is an essential concept contained within this simple children's poem. Die Kate means a chain. Die goldene Kate, the golden chain, is a metaphor for the continuity of the Jewish people. Each link in die goldene Kate is a generation stretching back through the millennia. Der Dor is the Yiddish word for a generation, die Deures in the plural. And this is how we pass on our language, culture, and traditions, von Dor zu Dor, from generation to generation. Here, Maladovsky refers to a tradition familiar to Jewish children, celebrating the new year with apples and honey as well as honey cake. Der Teuer, the gate that she is referring to, is probably the gate to a new year. A few other key words. Öffnen is the verb meaning to open. This is a regular verb in both the present and the past tense. But note that the ayin, or the e, gets dropped along with the n, or the nun, when conjugating. The antonym, to close, is farmachen. Notice that the far is not a separable prefix. This is a regular verb in the present tense and irregular in the past tense. There is no ge or gimel ayin prefix. Ich hab farmacht die Tier. And durch is the preposition meaning through. As a separable prefix together with the stem verb gain, it means to go through. This is a semi-regular verb with a separable prefix in the present tense and irregular in the past tense. Ich bin durchgegangen. Professor, seid ihr so gut und lehnt euer Poeme. Mein Lied ist von Hey Leivik, a berühmter Schreiber von dem jiddischen Theater, was hat geschrieben, der Goylem. Man hat Leivik geschickt in Tfise in 1906, weil hat gedruckt Literatur von den Revolutionären in der russischen Imperie. Später hat man ihm geschickt kein Sibir. Aber hat gehabt Chaverim, was haben ihm geraten wird, und ihm geschickt in Amerika in 1913. Das Lied heißt Auf die Wegen Sibirer. Auf die Wegen Sibirer kann Emerson noch itzter gefindene Knäppel, a Strickel von meinse zerrissenem Schuch, a riemenem Pass von a lehmenem Kriegelstickel, a Blättel von a heiligen Buch. Auf die Teichen Sibirer kann Emerson noch itzter gefindene Zeichen, a Spendel von meins a der trunkenem Plit. In Wald a verblutigt, vertrickenden Bändel. In Schnee ein gefrorene Tritt. A heartzigen Dank, Professor. Leivik is one of my favorite poets. With just a few words, he paints a vivid portrait of desolation and danger. Sibir is an important geographic name to know related to this period in our history. As you probably figured out, it means Siberia. Nu, Hinde, sei so gut und lehen dein Poeme.
Mein Poeme ist von Celia Drapkin, euch ein Immigrant von der russischen Imperie. Sie ist gewesen ein Mitglied von der Gruppe Poeten, was heißen in sich, introspective. Beim Jam, bei Nacht. Wie finster ist beim Jam bei Nacht, wie umetig ist der Breg. Es liegt der Jam vertracht, I umetig, I groß. Es blischet kaum das Sand, es singt Emmets auf den Breg. S'is ergets wo in weiten Land, verrane Glück a groß, no s'is weit der Weg. A Shenem Dankinde, a very elegant description of Dropkin's sadness, but with a glimmer of hope. There is a contraction here worth mentioning. Bam is a contraction of by them, which you may also encounter as bayim. And there's another linguistic device here which needs some explaining. In the line I umitik, I grois, the repetition of I means both and. Sometimes you will see I used only once, in which case it means and. Der Breg is another word for a beach. It can also be used to describe the shore of a lake or a riverbank. Murray, sei so gut und lehen dein Poeme. Itzik Manga wrote deceptively simple poetry in metered rhyme, which makes it seem quite light-hearted, but really it's quite ironic and deeply bitter. On the surface it may even seem funny, but revealing a lot of loneliness and loss and disappointment. Lenny Bruce famously said, satire equals tragedy plus time. A moshel. Das Lied heißt Orem bin ich. Orem bin ich. Mir fällt gar nicht. Es fällt mir nur der Bissen. Freilich bin ich. Nur das Reckel ist bei mir zerrissen. Lecher hab ich. Nicht kein Bräut und nicht kein Wein im Keller. Zähl ich mein Vermogiber. Hab ich nicht kein Heller. A dank dir, Murray. Manger is another one of my favorite poets. Many of his poems have been set to music, including the very well-known Yidel mitten Fiedel, and two of his satiric poetry cycles have been adapted for the stage. Die Chumash Lieder, the Torah poems, und die Megillah Lieder, the Megillah poems. We've already learned the word Ormkeit, a noun meaning poverty. Orem is an adjective meaning poor. And feln is a verb meaning to lack something. This is a regular verb in both the present and the past tense. It is used in a similar way to es tut mir weh. Es fällt mir a Bleier. Literally, it lacks to me a pencil. And it's another way of saying ich hab nicht kein Bleier, but with a little bit of judgment. Ich hab nicht kein Bleier is a simple statement of fact. Es fällt mir a Bleier has an implication that I used to have one, which is now missing, or that I should have one, but I don't. And just as a point of clarification, don't confuse the two verbs fällen with gefällen, especially in the past tense. Es hat mir gefällt a Bleier, I was lacking a pencil. Es is mir gefällt a Bleier, a pencil was pleasing to me. Nu, Yasher Koyach Ale, you chose wonderful poems to share with us. Please join us again next week as we discuss Yiddish music. And please be prepared to share a piece of one of your favorite Yiddish songs with us and tell us a bit about it. Derweil, seid gesund alle.